National Party o hapkha hwnkhe bongni bukhuk bondo, bukhugo twi kupulung. Chwng chini Kokborok tei chwng chini Aboni bagwi se chwng Bangla rok bai sinani hwnkhe chwng kosto wngo. Aboni bagwi chwng Roman script tei Bese agi rogo norok je cherai phuru pori phuru rogo norok Roman script bai swi tongo. Phiya ba ta hothat se obo hai je Tripura government norokno obo hai tini jwngjal rikha switani bo ba pori thani bo exam khlai thani bo. Aboni twi nwng Tripura government no tam kok sana muchung? Tripura government no ang kwchana muchungo. Chwng sinani kostoni bagwi sujok rinani bagwi. Norok tini bwswk jora norok mo lama oborot khe tonglainai? Chwng je chini Roman script twi borok ya hwnkhe chwng thwina khe thwi rinai oro tongnai se. Mane oro no tonglai sinai. Je borok je Roman script gosiya sak. National Party o hapkha hwnkhe bongni bukhuk bondo, bukhugo twi kupulung, kunu kok saimaya, bongni party guide khlaijago central government bai, wngya khe ba bongni BJP ni upper level rok bai. Kajei chini borok, chini student rok, borok chini dophani merudondo, borokni tabuk porikha o jwngjal khlai rwkha, mane tamo ba porikha pass khlainani thangkani borok begak sristi khlaimani chabo, bada prapto khlaimani. A jaga borok kok thachukman saya, abo society no borokno bichar khlainai. Phiya ang khe sana muchungo, chini chwrairokni backbone no je break khlaina chesta khlaimani, abono chwng success wngna rwglak, chwng apran abono overcome khlainani bagwi chwng movement khlai thanai.